Voici la cause de l'incendie de Notre-Dame de Paris. Pendant des siècles, à l'intérieur, nous brûlons des cierges pour éclairer ou pour honorer Marie. Chaque bougie qui brûle dégage de la suie, qui est un agrégat polluant de composés chimiques riches en carbone. C'est une substance noirâtre, mate de minuscules grains ronds, optiquement très absorbants. Au microscope électronique, ce sont des agrégats complexes de nanoparticules. La suie se transforme en poudre fine ou en pâte goudronneuse, odorante, ou en croûte solide qui vont se déposer sur les monuments et forcément sur les murs calcaires poreux des monuments. Et forcément sur toutes les poutres en chêne de la charpente de la toiture. Or, un chêne en forêt absorbe 500 litres d'eau à chaque pluie. Ainsi, la poussière gluante de la suie de chaque bougie s'infiltre de la porosité des murs calcaires et des espaces interstitiels du bois de chêne. En raison des travaux récents de consolidation de toute la charpente par des piliers métalliques qui deviennent à la fois des récepteurs et des transmetteurs d'électricité électrostatique sensibles à conduire l'électricité de tout le système électrique pour l'éclairage, le chauffage et le matériel électronique de sécurité anti-incendie. Et pire, à devenir un éternel récepteur pour recevoir la foudre venant des orages du ciel. Les scientifiques ignorent lorsqu'il existe des mini-tornades microscopiques, surtout que Notre-Dame de Paris reçoit au minimum 3000 visiteurs par jour, dont la chaleur de la peau des touristes crée un microclimat tropical de 34,04 degrés Celsius. L'air chaud se dégage du toit et crée un appel d'air froid venant du ciel en rapport avec le mauvais temps. S'ensuit un mini-tornade invisible à l'œil nu qui se transmet dans toute l'armature métallique qui, à son tour, transmet l'électricité à tout le circuit électrique des travaux et de la structure de la charpente. Sous l'effet de circulation électrique en vase clos, la suie chauffe et se fluidifie dans le bois, et ainsi se forme un vaste feu cheminée sur l'équivalence d'un terrain de tennis. Happiness a connu un feu de cheminée en 1980 dans sa grande maison, à cause d'une erreur de jeunesse, brûler du bois de cyprès dans la cheminée. Les pompiers ont fait le diagnostic de feu de cheminée. Voici le verdict pour stopper le feu de cheminée. Faire effondrer le haut de la cheminée en feu située à 15 mètres de hauteur. Toute la cheminée est tombée en mini-morceaux dans le salon. Impressionnant. Happiness, le 25 avril 2019.